Tadi gua habis minum obat juga tadi. Lah, gimana ceritanya minta dibawain obat udah minum obat duluan? Udah, tadi udah minum tuh gua habisin tuh anu obat Ya udah, itu apa nggak apa-apa. namanya? Minum lagi aja. Siapa tahu pusingnya nambah. Insya Allah. Iya. Beh, ngomong-ngomong itu soal udah Buyung di belakang. Kayaknya dia butuh asisten dah. Kesian dia kewalahan. Boleh kagak? Ngomong apa sih? Asisten koki buat masak bantuin dia. Mas koki diapain? Hai, selamat pagi Ayu Lovers, I think Lucius. Pada sehat kan ya? Gimana hari ini? Pasti selalu semangat semuanya. Pokoknya harus bahagia, harus tersenyum, pokoknya harus ceria. Pokoknya ikutin terus semuanya kegiatan Ayu. Waalaikumsalam. Pokoknya ikutin terus ya kegiatan Ayu. Mau dari pagi, dari Ayu mau bangun tidur, terus dari Ayu mau kegiatan, dari Ayu ke warung babe, dari Ayu Yuk. jualan soto, dari Ayu nyanyi, sampai Ayu balik lagi ke rumah, Ayo. sampai Ayu tidur, sampai kita udahan. Ayo. Ya. Apa sih lu? Lu belum dandan? Lah muka gue udah cakep, ngapain gue dandan? Coba itu. Lah iyalah. Kita semuanya harus bahagia, terus harus ngeliat Ayu nyanyi juga. Ntar kalau misalnya Ayu nyanyi harus kasih komen ya bagus apa enggaknya. Lu sapa nih, lu sapa. Dah, udah jangan terlalu lama, terlalu orang enak ngeliatnya. Ayo. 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 Lama banget dah dandannya. Kenapa sih lu? Bawel banget jadi orang. Sabar dong, sabar. Masalah kita saunya jauh nih, saunya. Show, Ya. show. Ya udah jauh kan ada mobil, Rian. Kagak jalan kaki, kagak ngesot juga lu. Tapi macet. Lah biarin bae macet. Udah si Komo kali lewat. Udah jalan cepetan. Dulu. Lu. Ngapain lagi dah? Biasa, anak perawan Depok belum pakai lipstick. Ya, gila. Emang di dalam ngapain lu baru pakai lipstick sekarang? Astaga, Harus pakai lipstick dulu lah, biar cantik. Lu tahu kan? Kalau gue harus selalu on, harus selalu pakai lipstick, sayang, merah merona, sepanjang hari. Lihat! Banget lu! Soto sambalado. Sambalado dulu apa soto dulu? Sambalado dulu sajalah. Sambalado. Tapi soto juga perlu pagi-pagi untuk sarapan. Soto dulu sajalah. Tapi sambalado penting juga, ciri khasnya kan sambalado. Onde mak oi. Jadi bingung pilih yang mana nih Buyung. Udah Buyung, ulah bingung-bingung pilih yang mana atuh. Ois aja satu belum dapet. Botol galon, dengar baik-baik yo. Udah nih bukan bingung untuk cari pasangan jodoh, tapi bingung masak apa? Sambalado dulu atau soto dulu? Aduh lada, panas. Maaf, maaf. Bekas magang cabe. Ya udah mah nih gitu wae bingung ya udah sok sesuai selera aja. Udah mau masak dulu yang mana? Kalau moodnya udah mau bikin sambalado, sambalado, soto, soto gitu. Udah tuh bisa sekarang, tuh bisa. Tapi sepertinya mah udah harus bikin soto dulu karena udah ada pesanan 10. Onde mak, oi, kenapa nggak bilang dari tadi? Ya, lah, Soto dulu, berarti soto dulu nih ya? Ya soto dulu. Udah, lupa juga. Eta sambalado juga 10 pesanan teh, jadi 10 sambalado 10. Iya soto. Alah coba nih eta teh orang teh sabaran pisan udah. Sambalado Minta cepet, dulu, sambalado penting tuh kok. Kumaha atuh? Sambalado apa? Soto dah cek euis mah. Soto sambalado, ada Ya, 10-10. Ya, 10-10. Sok atuh ayeuna mending sambalado we. Kok lagi dibuat sambalado? Atuh ari soto kumaha 10 oge? Iya, sebentar, sebentar soto. Soto, soto, Ya, soto teh. Alah, alah, alah. Sabar. Hah? Paning kapal lo. Alah, alah, alah. Sana, sana. Bikin paning sojo. Berantakan jadi. Gerung wae. Aduh, kemarin turun nih. Apa bang? Nih saya lagi ngitung-ngitungin pemasukan kemarin. Kayak menurun nih bang. Apaan lo? Ini pemasukan, orang pada makan. Nanya lagi. Gue pengen nanyain bukan itu. Yang gue mau tanyain mengenai pendapatan kemarin bagaimana tuh? Barusan kita ngomong kayak gitu, tapi ngelawan. Saya bilang, saya lagi ngitung pemasukan yang kemarin. Cuman agak menurun begitu. Berarti turun. Ini aki-aki bikin masalah kalau kemarin dah. Udah gak usah pakai nanya-nanya dah. Jadi emang gue lagi begini, awakku udah pada nggak enak banget nih benernya mah. Lalu udah puyeng, udah sakit, bukan udah tidur di rumah. Ngayap aja kemari. Beliin gue itu tuh yang putih-putih tuh, yang putih-putih yang nempel di ginian apa tuh? Oh, ituan. Plester, Yang putih-putih. memedi. Bercanda lu. Bercanda lu. Lah, apa? Lah kan putih-putih, putih-putih ngomong dulu. Nah, konco. Ayo! Kita mau kemana nih? Lah, kan tadi kita udah janjian sama Pak Mucle. Tapi kagak tahu nih, dia belum ngasih tahu kita ketemuan mau di mana. Lu telepon dong, Pak Muncelenya. Tapi mendingan kita ke warung babe dulu dah. Warung-warung lagi aja. Macet tau nggak? Puyeng bala gua. Jalanan panas. Lu dengerin dulu. Gue pengen nganterin obat ke babe. Dia soalnya lagi kagak enak badan, no, lagi sakit. Jadi ribet banget. Kan di warung banyak orang. Nyuruh orang aja sono. Ngapain kita kudu bolak-balik lagi aja? Macet banget gua. Aduh. Udah jangan ngomong lu cepetan deh jalan. Ya, ini jalan nih. Oh, banyak banget pesanan. Udah. Eta yang pesanan soto 10 sama 10 sambal lado buruan atuh. Iyo, santai. Sebentar ini kan lagi aku kerjakan. Ya gancang atuh jangan santai. Kacang-kacang ngomong apa sih kacang-kacang? Gancang teh maksudnya cepet. Iyo, ini juga udah sudah capek. Udah nggak teh nggak boleh ngeluh atuh. Bukan ngeluh, capek itu cepat. Ah. Kak Yung, ini pesanan-pesanan barunya. Karena Ira sedang tidak masuk, mau tidak mau saya harus dengan sabar melayani tamu-tamu yang datang. Dan kamu juga Dayung, dalam menyajikannya harus sabar juga ya. Ya. Yo. Alah, alah, alah. Itu ois digerung terus atuh cenah meni cepetan ya 10 sama lama 10 soto meni lama pisan udah main. Iya tenang. Ah. Kenapa sih Ois? Eta teh Ayu. Apaan? Si udah buyung ngamuk-ngamuk gara-gara pesanannya membeludak. Ya Allah, ya udah jangan lari-larian kayak begitu, kayak kejar-kejar sama apaan. Yaudah, yaudah cepetan kerja. Udah aku aja yang ngurusin udah buyung. Wah, lah, bocah ribet banget sih. Udah buyung, Ini, iyo nih. sibuk bener. Tamunya kan banyak nih. Udah buyung, kenapa sih teriak-teriak tadi? Kata si Eis. Uni Ayu buyung kan repot. Minta ini, minta sambal lado, bisa soto. Oh, ini nggak mau sabar. Jangan emosi, ntar stroke ringan yang ada. Pelan-pelan aja. Iya, Terus iya. jadi mau gimana? Iya kan seperti yang udah Buyung bilang dulu. Memang perlu asisten Uni. Jadi butuh asisten? Ini kalau boleh kasihlah asisten udah nggak terlalu repot. Yaudahlah, ntar pikir-pikir dulu ya. Mande masih saja dipikir. Ntar dicari dulu. Iya dicari, Tapi jangan yaudah dah, dipikir. oke dah ntar dicariin. Alhamdulillah. Tapi ya ntar pikir-pikir dulu dah. Undi. Udah, maaf nih ngerepotin sebelumnya. Apa tuh? Boleh bikinin soto nggak 2 biji aja? Dua bungkus, Iya. bungkus tapi. Baik. Ya ntar sono sama babe bayarnya. Biar Iya. cepetan. Ini aduh nih, biar cepat ya. Punya orang tuh ya? Ayo nanti gampang lah kalau yang ini kan bos, masa sama bos dilama-lamain. Iya bagus lah, tahu diri itu namanya. Iko panas hati-hati Uni. Iya. Kabar sama ladonya alun ya. Mas. Assalamualaikum. Dan gua obat ke Mas. Oh Mas. Pesan gua Ayu kok Omas? Ayu, bukan Omas. Ayu, anak babe. Oh Mas Ayu. Oh, Omas dah tuh. Ayo. Lihat mulutnya. Beda, masih aja bercanda. Omas sama monyong. Aduh, yang ledek gua lu. Ayu bang ledek babe. Babe yang ledekin Omas. Kualat itu makanya pala sakit. Aduh, yuk Nih. rasanya gua kalau siang panas, kalau malam dingin. Ya emang begitu keadaannya. Siang ada matahari panas, ya malam dingin. Apa ini? Obat. Obat apa nih? Obatnya babe kata lagi sakit, kurang sehat tuh ayo bawain obat dari rumah. Tadi gua habis minum obat juga tadi. Lah, gimana ceritanya minta dibawain obat udah minum obat duluan? Udah, tadi udah minum tuh gua habisin tuh anu obat Ya udah, itu apa nggak apa-apa, namanya? minum lagi aja. Siapa tahu pusingnya nambah. Insya Allah. Iya. Beh, Ngomong-ngomong itu soal Uda Buyung di belakang. Kayaknya dia butuh asisten dah. Kesian dia kewalahan. Boleh kagak? Ngomong apa sih? Asisten koki buat masak bantuin dia. Beli koki diapain?